¿Te ha pasado que todos creen que estás bien solo porque sigues funcionando? A veces la tristeza no se ve, se esconde detrás de responsabilidades cumplidas, mensajes respondidos y sonrisas automáticas. Hay personas que llegan a casa cansadas y aún así siguen siendo el apoyo de todos. Personas que aprendieron a continuar incluso rotas. Y aunque miramos mucho a quienes resisten tanto, también deberíamos preguntarles cómo se sienten realmente. Porque sobrevivir todos los días puede ser una batalla silenciosa. Quédate con esto. Y si mi contenido te abrazó un poquito hoy, compártelo.